Isa de lang nung chilang azin da shakati da kire. Jacob maya ara kilana thare. James chapter 4, verses 8 till 10. Jacob maya ara kilana thare ini da kire. Tsingrangba shantan rong ko abina nara shantan ronong. Nara manyirati, nara ke masang, nara akararati, nara lasi masingche. Wa na dra meshang, nara manyiba, adraba kang, nara na akanyang sa alongri kang. Apatongba chingte nara changjang lang kang, ko abina nara timasunong. Actually, na sini da kire, James chapter 4, verses 8 till 10. Draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. May the good Lord bless through reading and hearing of His holy word. Amu saba yu kira ko ayu chira al Tsingrangba mo acha. Angi zai lang atsa. Good evening. I give all glory and honor to our living God for this wonderful time. Hope and believe that even this evening we will have a blessed time. Hibai tsatsa shalom aku de ba Tsingrangba hang si chare. Ko ma do za isa lele ching chon liba. Isa sanya ra za ko abite aro tike rati. Sanya la da na ko na tike la rati. Respected Sir Angba and his team, yang sa sa rati na ko na zada, tike rati, tike la rati, yang la li rati, ko ma do za, shu bi shu za ti la na, ka do shong lang sa, asong ba, bai revival ka chi la sing ba, zero bom na liro, na ra kam kam chi mun jere, ko ga yang sing na ki jere. Ma do za shong lang sa, thap chi asong ba la, a yang cha ba, thap chi li le, ka ze ko na, isa fa la kai cha na liro, hiri isa lung gi cho ko na, a yang ba ko na ti lung shu la, tang ki da na na yu, ying pang song yere. Hope and believe that even this evening we will be blessed through different participation and through the Word of God. Isa de, roi du sa, tangki dang nang pekya kang nang, isa tu aning male, hajai kono isa lasik la tangki dang nang bang de da de, hila deacon bang chi la, deacon board ti kha tu ro bang na ro, amlong lasik la tangki dang nang bang de, ara bang tangki dang nang bang de kaya. Amen. Tsingrangba shira nong le te rong. zada ala tu mo aja song. Isana ati ati la atong tio ba yuchore khang pe kya jang ba ni le, haje kono ma tsere kona isa a am ba sinu shulam ma to za tsere ti shilam ma ba kya me be kona tang ki tang ma ni mo song ba se ki shure. Now I give time to our speaker to deliver the living word of God. Thank you, Father. Thank you, Lord. Aji, Isor apuni ami ke jiwan aro homoi bhal rakhia karone third season. Aji Sunday bhal rakhia karone apuni ke thanks di ase, apuni laga bacha khan alag alag jaga te iman janai kena ase. Aji apuni laga servant opor te bi hote rakhi dibi. Aru koni interpreter kuribo, tai laga opor te bi apuni laga sisa kena cholai dibi. Hote na laga hote mani kena Nazareth Isu laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Good evening. Good evening. Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Kiman jon khushi ase? Kiman jon khushi ase? Wow. Khushi na thaka manu khan borta ase. Khushi ase na, ekbar hath uthabo na. Alag ba believers khan ke poisa mangile kiman konjus hobo na? Hath mangise na konjus ase. Respected chairperson, respected pastor, ami khan ke jiwan aru saas banai dia pita Parmeshwar Baba, aru yate kiman jon dangor sab khan, aru dur pra usor pra kiman jon denomination alag alag ahi kena ase, sob ke Jisu Kristo laga salam aru kuri ase. Aji rati Chingmar pra bi ahi kena dikhi ase, Chingmar laga manu khan ekbar hath uthabo. Praise God. Eman dur pra access kuri kena lobole karne ahise. Angan baga tu bosti te roba bole kena nahi kena thaki ase. Hoilebi Jisu laga servant khan ja piche te regret kuribo dei. Ketiabi apuni laga din karne opportunity karne pabo nahi na jane. Etu karne yate amar baba khan bishi ase. Tai khan logote dedicate kura gana ekta kuribole mon ase. Ami etu gana toh moi bodmas thaka time te love song ase niki bhabishe. Hoilebi Isor gana love song koile boring hoi na. Gospel gana koile toh aaj love song gana koile toh khop ami khan Isor gana gana mori jai. Ama khan bi kheti kura time te chutu chutu bag te na love song ekdam bachai na gana kore de. Hoilebi gospel gana koile toh dushman lage na. Etu karne eneka nohobo lage. Etu gana toh kiman apuni gana kuribo, iman ta Jisu laga asis pabo. Ami khan ke logote tali bajai kena etu gana kuribo mon ase. Kon tali baja nai, etu gana te kon muk khola nai, aji rati sob kotha tai. Dei, etu para number te bi muk eneka ahi na dei. Aji lobo dei. Let's go. And on my finger, you rule it like I never loved. You keep the light to our children, and to me, a reason to live on. You are my friend when I'm hungry. You're my shelter from troubles we are in. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Santam khan laga kahani ekta kobole mon ase. Ami sob jaga te Santam laga kahani koi thake. Sangtam laga story koi thake. Ek din, ajikali start kura hi ase de. Ami bi 1980 laga bacha ase. Sabole khatwa hole bi, sabole sundor nathakile bi, ami dangor kura time te board te ABCD pa nai, baba ama para lathi eneka kuri thakise. Etu time te ami khan hodai etu kahani moi sob Eastern phale jaile etu glory kuri thake. Sangtam manu ekta laga kahani bishi interest laga ekta ase. Sangtam re khat yo ke khala te khat ya ching yare. Poila, poila, bosti, bosti te etu toilet na bana time te. Ako na pe ya ba ko ba la te. Poila, poila to toilet thaka na bamboo duita rakhi na bohi thakise. Ako na hutu ane kha po pa ya cho. Ajikali standard hua hi ase. Ajikali standard hua laga hi ase. China shoba tse atsare chingkia tsoba standard. Latrine pisap kuribole pani para tholai kena ajikali hika laga hi ase. Atsare chingkia shoba le kinda tsalo pe ma tse. Poila ami khan laga time te. Akola re shona. Ami bi bamboo te bishi boise. Eso kula ni po ki po. Pani laga patli to chari di. Ki yo tsala pe cha. Pani para thola bole laga sapna ase. Ki da tsalo ba tsala me no eh. Latrine pura khatam howa pichete lathi para phela. Atsare sa pe ya ba ka singi ba ka cho ba. Etu para dusra lathi bi nohoi aro. Ata sa ba si ma. Bamboo rusi laga lathi para phela. Fu atsare sa ta shi ya pe cho ba. Ron ba logote to kenari bi kati di. Khamre la khawa bi tse po da. Bhagwan ne. Tai ka te. Aji nishina revival time te. Yewe asi ma chwa pe ka. Manu bishi ahise. Para choro cho. Toilet te tai ahise. Atsare sa pe ya ba ko ka cho. Toilet to ekdom bosti manu to. Atsa yara ko tsa. Alohiya khan nu tha ahi de koi kena. Shi ma roi tsa na ko na. Early morning te jai kena tai toilet korise. Atsare ya cha ba bi pe ya ko cho. Toilet kori kena tai etu toilet tu sapha kura time te. Abi tsa pe ya pa sa bo te tsa. Tai laga hath te olop lagi jaise. Abi ke la ko ne ke pe cho. Tai etu hath te lagi kena thaka tu dikha nai. Abi le ke la ne ke ba tsa bo. Toilet kori kena uthisile. Atsare sa pe ya thap pa ya su te. Mountain para sun tu ulai kena thakise. Ato are ke tsa cho ya cho. Aru tai uthi kena sun te tu kon para bi direct sabole napare. Atsare sa ya cho te na ma chu ko te thi mo ko re. Sun te tu hath ekta tu support kuribo he lage. Ya cho te na ke tsa ka tu la ti he ba tu ma na. Etu karne etu pura tu sun te sabole napara karne eneka saise. Atsare sa ashiba tsa ya la ke ke ba tsa thi mo ko te ke na ba thi. Tai laga hath te paikhana thaka pahori jaise. Abi ke la pe ya ba ni ke pe ba na cho pe mo. To tai para koise. O abi mor ba. Aji morning laga sun to paikhana he. Chanya ya la ha tsa sa. Aji morning laga sun to paikhana he. Chanya ya la ka na he. Aji Angamba believers khan. Chanya Angamba. Atsare ki tsare ti. Etu khaile tita hobo. He tsukha kha no. Etu khaile mitha hobo. He tsukha ya no. Etu jaga te jaile rasta khodam. He la la kha changa. Moi etu koile manu hurt hobo. He yo kha apar he yo no. Moi etu koile manu khushi pabo. He yo kha para ka yo no. Apuni jani kena na najani kena galti kori ase. Le le ba the ba cha me ra ba the ba cha me ra. Ami khan Christian laga life te. Isa tsara ka. Apuni moi ketia Christian nokori kena thaki ase? Ho de le i yu tsara ba cha ba cho. Kon laga manu bhal thaki ase, kon bi bhal manu thaka nai. Atsare sa sa ni tsara cha cha ba ko. Asala ka cha ka de ka de masima baba ka de ase. Atsare sa po atsare ba ba pa ni tsara ti suro ba cho. Ka de ka de tiare mama malias. Atsare sa ka na ka pro ta ba le. Kolo ka ki ba mama karulias asala. Atsare sa ba bo yang chi ba pe kha ka ta. Saka Isu tumi yamaki. Tani Jisu a mai kula. Easter ni mano. Easter ni la. Isu o malita. Jisu yu sia ta ba ke. Baptism masu ma mano. Ba bapti ba pe kha. Isu nai kai to la kala ba mano le asa. Ye tsara ba bo jo da. Asala Easter amang gora. Isa ne chawa ye la yu tsara. Asala Easter tumi haban matina. Isa Easter no hope ba ke de. Asala Easter te bisi de mashina. Isa Easter no ABCD ba ke de. Power na me aro asano ka tele la pon spa power. Ahor thi na ro koi sa ka na ka so sho. Power na me asano ka baptism ba. Ahor thi sa ka baptism sho. Asano pastor ba power ka there. Isa pastor ba ahor ka le. Sa ka lai shi ba lo isu shi there. Ta zing ta sho la. Sa there no. Atore sa cha le ti. The select of that. Atore sa a to akara apu ka so. Keja mashiram, the select alirgam. To ba ba tera ka alira te. Ni techa kan anaba apwa Jesus. Ara sa te kula kerwe charo te ke so. Aji anamba believers ka. Chene anamba believers. Manu hobo kale chua kale laga service te patele kuri na thakibo. Atore sini tsara tsara ka atsipa. Showa thakchila, takichi kalino. Change kuribo hon chua kale laga service te patele kuri na thakibo. Atore sa isa kaliche ka atsipa. Thakchila, takichi kalino. Patele no hobo kale to Jisu Krista ahi kena apuni moi te chuli dibi kono hobo. Atore sa kaliche ko Jisu ko patha ba kaliche no. Hey, bisa se mara kanti ko bula bula se. Atore ko tsira ti hitu ngere. Ye iban mara tangara dia sa jibe sa banye tangara akar. Atore sa ina tsira ba yo ni na mashare. Ye iban mara tangara kina au sa banye kana akar. Atore ina hipa ni na paro ko la fama ni la share. Saga ni somyo ni shiba na matsubor. Ta ina tsira ba ni ta ina sa ni sa ko sa sa kare. Ye iban mara tsira mo jibe sa banye na ni matsubor. Ina iban ni na tsira ba yo ina sa ni sa kare. Kechiyo isu ke dili there. Tuno Jisu ite ne ne ne. Shiba isa iba mo to di ba madan paro kata ma kota tinar ajur sa. Ate mo sere de tsira ba ba tero are de rimara shirno Jisu shirno. Aono amang kora. Ela iterati. Asoro tere na kita Krista na kisi pa mama isu ya jalo ko masu. Atore sa ni to the Christian body de Jisu de ne itsi ka ta. Taono ma sanya ma mana na isu ya ro to mana ro ro mana mali. Shobana se ri sa pa de Jisu ro re na ro na mali. Oh, Krista sa ka. Hey, iterati. The Bible says, Bible glory. Romans 1, Rome katu. Verse 16. Are tare. Background laga dile. Aji yate. Chengela. Konba manu bhabi thakibo. Karna lo. Ami hi safa ase. Im amasai. Ami to sob jaga te jai kena revival te ja manu ase. Ila ko revival wara kai. Hoile bi etu para Jisu ke log nokoribo. Acha na Jisu ko shirno. Aji rati moi ekta kotha kobole mon ase. Shobana yate jukam yo ere. 2018 te. Acha ke 20 ko. Besi Nagaland te bishi famous kora Reverend ekta. Acha re Nagaland na ka ta ani ko Reverend. Ami naam nokobo. Ani bayo no. Ami tribe bi nokobo. Yo cho so bayo. Besi jaga te tai ke famous kore. Ani ka ta acha re ani ko ki tsara. Ek din Jisu Krista para ami ke tai laga ghor te prarthana koribole karone pothaise. Yabo ka ta ko Jisu na. Apiya tangkina no te chui. Ami jai kena tai ke prarthana korise. Ibo pa bikha tangkina no te cho. Prarthana kora time te Jisu Krista laga awaz ami laga upor te ahise. Acha kheche te Jisu na ikha inang kila yukha ko te cho. Hey, chukra. Hey, chukra ba. Iba tanora naisha. Iba tara te yo. Anu ko tara sara sa namakia. Acha isa na tangkina macha. Iba sara sa namakia no ni tashi ta tro ka panaru sa. Acha ba tangkina sa ba kheche ka. Acha ayo cha. Yama ya shina isu kina. Acha isa yo te Jisu ni te. Ni te butsu tana lang ni chuka nung cher ni tana lang shi. Ani ta ya chuka la tsi mo ro. Saga tana e na ma ni sungai shi shi bai aman sa. Na ro ni ta ka ni te yo shi te tu tsi no. E ni ta sa America no la ni ma no. E ani mi la kira ka no. E ba ni ma no na ni ma no ni ta America no ta. E na ka ni la e ani ro ka no. Ka ta ka ri ta shu de no ta. E ke la ka ri ya tsa ni le. E ki ta shu shu de no ta. E ko a tsa tsa ni le. Ka la na ka ta ma sa mi shu wai ni tu yo ko. Atore sa yo amatsa mala ka sha ko cho. Saga pa yo ta ma chu chi na ni o ka ta na ni ma la ma la sa. Apina chu yo chu ina yo ka sa ma ta ni. Ke chi yo isu ka na ka ta control sa sa ma ka ya. Zo no Jisu ni ka ta atore ra si ba ni ta. Ni ba prophesy sir ni kina me ba aro ta. Ni ba yu tsi apite yo ko ko ta ni wa te. To bo bosor sa achanak te samaj shana to. Ani ta ta choi na chama be cho. Ani ma chong na hospital ma pela o. Azure sa kha bang tha tha ro. Doctor na chong te mi ai, pa ta treatment as. Doctor pa pa ya wa ko na treatment chara. Saka pa ta ma ke ta shi doctor shi na ya ma ko ta. Abi fala tu chara ro sa sa ma chi cho. But one day, Tanye ya mo ka tu. Double so ta nai ni bu shi ki na aro. Ani ta ni yo chi no ko ro cho. Ta nai ka ta na shi. Ho, ani ni yo cho. Oh, chukara. Oh, ke la ba. Apuni laga revelation ke moi bishi insult kuri dise. Nene ikha ire kya cholo ba ka na ma cha ma ko. Morom kuri kena ami ke maaf kuri dibi. Yali na pe kya iche kya ma la pe cha. Apuni 7 days ya to ko to jaga te jabi koi ami lobo. Azure sa nene ya mo tanye khate kya ra na ina wa. Ami tai te sura te hak kuri se. Azure sa ina wa ba ni kya kya ri ra. Kneel down kuri kena prarthana kuri se. Ma ko to ko ta kina ra. Etu time te moi Reverend tai maiki na jami koise. Reverend ba ni ta ni ni ta ro cho. Apunar laga maiki dunia bor berale bi bemar napabo. Azure sa ni ya ba la tha tha ni na ni ta a cha ma kya. Kile bole Isor laga calling ase. Chu do chu ra ba chi ba. Etu karone atma laga bemar ase. Ache ko an na cha mai. Ami ketia tai juke kneel down kuri kena prarthana kuribole dise. Ko ni ne ko to ko ta kina kya so cho. Moi laga life te Bethel Prayer Home dikhai dise. Iyo, che la Bethel Prayer Home to so cho. Bethel Prayer Home te loi jai kena ami 7 days fasting kuribole dise. Bethel Prayer Home la pa ni mo teni ta kina fasting so cho. Fasting khotom hoi kena moi laga ghor te wapas ahise. Fasting ta pe ko ta ri ro cho. Reverend to ami laga osor te kneel down kurise. Reverend i ching te ro ma ko to cho. Ami ke first time laga mukh pura ula kotha. Api pe la na pui te cho ba sa. Hey, preacher. Eh, chukura. Hey, preacher. Eh, chukura. Moi hi sob pare niki bhabise? Ine to ko ma the ba cho. Ko. Moi hi Nagaland te dom ase niki bhabise? I tu tu Nagaland la mi cha ba ba cho. Moi hi degree wala ase niki bhabise? I tu degree a zo ba the ba cho. Isor kotha Genesis Revelation tak moi hi jane niki bhabise? Le ko a ni sha cho chi ne tu ma the ba cho. Hoile bi moi ketia prayer house te phuchise. Ta ni ko ni ta kina la ku zi chi cho. Ami Jisu samne te zero thakise. I Jisu chi te a tu cha cho. Atma loi kena thaka nai. Ai ba chi cho ba cho. Hoile bi ketia tai prayer house te jai kena shuru hoise. Ta ni ko ni ta kina ku la cho ba chi cho. Na jani kena tai laga mukh pura praise the Lord kotha ulai jai. Ba ta te ba ni pe la praise the Lord ko cho cho. Anganba believers khan. Anganba Israel. Etu Reverend nishina apuni kotha ni koi kena boi ase niki aji? Ya cha ba Reverend ba cho cha na che ye ma che de chi ko ma le ba. Aji rati apuni hosa bisara tai koise koile Jisu samne te kam thakibo pare. Shona yo chi ma ne Jisu chi ke ke ba to kha la. Aji apuni moi hi komjori ase koi kena Jisu ke kandi kena mangibi. Shona i tu so ma ne ba ba Jisu te ba la chi. Anganba believers khan. Anganba Israel. Etu dunia te hodai te thakibo koile te kile aji revival hobo na? Iba ni la le ni la la tu ba isa revival ke no. Hoile bi hodai te nathakibo koi kena revival hoi ase. Aje ko isa ni ti ba ni ko wa si no chi ba kere. Ek din nohole ek din etu sundor dunia chari kena jabo. Ka tu ma ka tu ya ka tu la ba ni be cho ba si no. Apuni Jisu ke log kuribole karone enam ki ready kuri kena ase? Ne Jisu chi ro pa ro na ba le. Ami laga sermon te hodai te moi dunia bor etu koi thake. Iyo sermon yo cho de a ni bi la yo. Hey, Anganba Baptist Church te apuni pastor thakise niki nohudibo. Hey, Anganba ni cho la na sa na sa cho ba si no. Hey, Anganba Baptist Church te apuni deacon thakise niki nohudibo. Anganba ni cho la na deacon sa cho na ko ba si no. Hey, Anganba Church te apuni field worker, church worker thakise niki nohudibo. Anganba ni cho la ko ti sa cho ba ko ba si no. Hoile bi Jisu Krista aha te ekta kotha hudibo. Ta ni Jisu Krista ro te yo ka si no. Hey, apuni Anganba Baptist Church te pastor thaka time te. Ne Anganba ni cho la sa na sa de. Apuni Anganba Church te deacon thaka time te. Deacon sa ya de. Apuni Anganba Church te church worker thaka time te. Anganba ni cho la deacon sa de. Apuni nishina atma te harai kena thaka atma tu kiman bachi ase koi kobo. Ne na tu na cha yo ka tu no ro cho. Etu time te Isor ke aro moka mangibole time napabo. Ita ni tsira ba te nya mo be kya ki ki cha ba chi no ba cha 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 no no. Etu time te Isor ke aro forgiveness mangibole time napabo. Ati ba be kya la i kya la be cha ba Jisu te yo be kya ma ni no. Etu karone apuni awaz te tali apunar laga jiba te kotha ulai thaka time te. Ati wa na be la ne yo wa cha mo chi na ni te. Apuni kiman jane tai ke share kuri dibi. Ne ne ka tu ba te wa cha ba cha cha ta. Apuni kiman pare kena ase apunar laga sathi ke bhag kuri dibi. Ne ne ka tu ke mo ko chi ne ro na cha na te cha ta. Ami etu Duijon para hosa para ekta tai khan noa na koile tai khan te dikhi ase. Atau isa isa chang taro atsa tsa arani kau. Ami duijon para ki pari ase, manu ketia ase, manu nohole tai khan te dikhi thaka ase. Atau isa khatu ba thara kan chapa arani kau arani kau. Ahangba Baptist believers khan ke sai jai. Ahangba Baptist thing ma theka. Poila Jisu Krista dunia te aha to Nangba Konyak Ahangba believers ke maaf dibole ahise. Atau isa Jisu Krista Galilea ro Baptist kan bala me chamo paro cho. Etia ami khan Jisu ahibo koi kena hodai revival loi kena rokha Jisu to na. Isa kale Jisu i pa revival ki cha i pa cha. Ahangba believers Nangba Konyak ke maaf dibole nahibo. Atau Ahangba ni chola. Nangba ka bala me chamo paro. Kon kanti kam kurise narok te philai. Sa bala machimo apitsa bala ni la cha yo chimo. Krista manu khan para bhabe norok tu ki ase na buja para bishi ase. Krista Krista lamre bala ni tu na bala chimo tu le. Norok te ek mahina dui mahina thakibole norok nohoi. Bala ni la mo chono ka bala ni mo yo ba. Ketiabi namoribo norok te. Bala ni la ko isa masano. Aji rati apni jai kena chutney banabole tate tomato ekta chola bichoi de. Sokla nahi ya ya mo te wo ko tomato khatu ta. Etu tomato cholai kena ola tate. Aji ba tomato ta ba khachi de. Tomato logote jui olop lagi kena ahi jai. Aji ba se tomato la cha mi cha na yo mi cha ki ba kichi. Tate najani kena chua tate ami khan eman dukh pa. Aji ba la ba ba te ki ka pa cho mi na isa khata chare ta. Chutu jui tate jama bi jam kuri ami khan. Isa mi cha khatu ajo isa cha choki choki na khata le ta re. Eman dangor mountain para mountain dangor norok te jai kena keneka cholibo. He tu ya tu ma zo he papa bibi to la cha khata. Etu karne Ahangba believers khan ahi kena aji rati shanti laga jaga te bisaribo. Aji moro isa ma party isa ma cha ma pa ni ta. Aji mane khumai thaka uthi jabo. Agala isa yepsi ma cha Jesu. Nangba Konyak laga life te aji moi Isor kotha kobole na moi sapna te bi bhabia nai. Nangba akala ina chaye tsira wa yo me la me ba me la. Dunia te chor manu to moi laga opor te kon ase koi kena thakise. Ali bila opor te icha ku sao kore cho. Dunia te misa kotha to moi laga opor te kon opor te kuribole kena kotha te thakise. Atore sa ali bila ra ki choba icha ko pa sao kore cho. Dunia te moi laga opor te kon bi konta kuribole dibo ami hen ase konta kuri thakise. Ali bila icha ku na opor te sa icha na chuba pa ko so ko i atha sa cho. Whole India biker thakise ami khan. Atore so icha la atore sa ku pa biker cho. Sob manu mori jaise. Atore sa ku so de ko. Etia ami aru moi laga sadi majot ekla bachi kena ase. Atela i khan i bayara khat tu i. Sob ami laga mukti hali. Atore ba pi pela ocho. Khali kocha aina i hala nai. Atore kocha le ka aina ti pela ba ocho. Aji ego na chani lebi. Chani tu ba ba chani. Nagamese Bible thori kena whole world te birai kena. Nagamese Bible people libya ko na ti ra chi. Sob ke shanti ase. Atore apa na apa chi. Khabole na thakile bi. Sunu mali ye. Hodai dan aram ase. Eh, ya pa chi na. Pindibole na thakile bi. Atore sa mi la tu mali ye. Hodai dan khushi thake. Eh, te kanyo de re. Konoba manu khan aji rati. Soba khara. Church te boha time te apuni kan khuli kena Jisu kotha huni ase. Nana ki khatu ko tsura ba yu ya. Hoile bi apuni church kotha moi kena ja time te. Dai na chi ku shi chobo ba te kula. Apuni laga mota te international highway tai na ko hoi na pa. Atore sa ya mo la na ni ta atore khatu ta pa mo. Ni ko daru khai ka pa. Atore sa ni mo cha yo ko shi no. Ele bole apuni revival ase jaga na pa mo kena konoba manu to 3 baje 4 baje na ila aha manu dikhi ase. Atore sa ka revival le ko ba to na ro ko sa ni. Bhat na na bonai kena aha ama khan bishi thakibo. Chami ba ki po ashi ko mo phi mo chong ko ni no. Gauri nana na dikhi aha ama baba bishi thakibo. Atore sa tu na ti shaka ma ya to ro cho sa ni no. Aji rati Isor kotha hunise, Isor kotha huni kena ghor phuchibo. Shakala tsira ba yu ko ki po ku chi no. Apuni laga mota pra apuni ke thapor dibo. Shakala atore na ni na cha la chi no. Balu opor te mana ama khan. Atore sa. Mota pra ekta thapor dia time te. Ira na khat tu bi tong te. Aya, to bi kla thing khan ase niki ha? Ata ta ni ke ke chi ke ma ma. Etu ki koi balu opor te mana ama laga foundation. Ata te dore ni pila atore sa patumba. Konoba manu khan apuni ghor phuchi kena. Khare phuchi ba. Moi nangwa shana kunyang nangwa nangwa shana. Iya tiba tawa shi na, nang pa Konyak tawa shi ko ba. Otherwise, iya jiwe na, o nang pa cha jiwe ko. Kon dangor ase, Isor jane, apuni jane. Sa jiwo na ma thele, sura ma thele. Ketia apunar laga jiwan te aji rati Jisu kotha huni kena ja time te. Ko ni na kala sura pa yo, shokla ni chokla sira na. Mota pra apuni ke thapor maribo. Na ni na cha na mo. Etu time tai ke hug kuribi. Eta te na ni cha cha re. Etu time tai ke chapma dibi. Eta te abi backup la cha. Etu time te kiss dibi. Eta te cha, ma cha. Etu time te shadi kuri kena kita bi namata laga namati sabi. Eta te kuthi ya tu ko te sa, ba chi ti pa, ba cha ku khare. Etu mota pra bhal maribo. Ko te na ni na to ra no. Hug kuribi. Ato e cha re. My sweetheart. Ati yo ba cha a shi na re, ba cha ba cha. My honey. Honey. Chuma kuribi na. Cha hug kuribi. Etu time te tai prarthana kuribi. Lord. Aba lo ba. Hodai moi laga mota pra kina moi ke. Abi laga mota nisa khai kena tita kuri dibi, dinga kuri dibi. Ini ne ko ba yo kha ta kha si ma so. Abi laga mota ke Isor ta de kuri dibi na. Ini kya tsira ba ma te so. Aji rati Jisu kotha huna to. Shama tsira ba yo ni cho. Moi laga family te change se ka hobole dibi. Era ko chila ba le chila cho so. Jisu Krista laga naam te. Jisu Krista ni na. Amen. Amen. Prarthana kuri dibi. Tangkira ma cha. Prarthana kuri kena apuni duijon olop alag hoi jabo. Tangkira na chapa na cha pa ka ma pe no. Mota laga mon te Jisu kotha kobo. Atsure sutsura mana ala sik na cha. Aya, maiki thik nohoi, moi hi thik nai. Atsure ini cha ba ko i ba shi na ma. Hodai din rati moi maiki ke hat chulai, aji rati revival te jai kena ahi kena moi tai ke mari chanda moi ke jawab diya nai. Atsure se le, di ko ko cho chi na na chue. Tai revival ase ko ko te lo sho na i kha atsure tu wa ba cha. Kali morning to, hey, moi laga maiki. Atu na na, hey, ko chira. Aji morning to moi ke bi lui jabi na. Chaya le mi ashi ko wa. Aji Sunday to moi ke bi mati bi na. Sho na le mi na tsi ka. Etu mota ke loi kena aha ama ki koi. Atsapa koro wa ta te. Powerful woman. Atsure ta si ale ita. Strong woman. Atsure sule ba ita. Etu ke koi pakka house. Atsure sa kam kam na tsa ba mo mi chan chan tsa ba. Etu ke koi thalai kuri kena foundation bana ama. Atsure sa mo mi cha kam ba tsa ba ata. Bible says, Bible dore. Gospel Matthew 7. Matthew 7 la. Verse 34 na lagi. Ara sare ba ba ya. Amazing word of God. Tsara ba dore. Isor laga kotha dangor ase. Tsara ba yo ma. The Bible says, Bible dore. Hebrew chapter 4, Hebrew ba ya. Verse 12 na lagi. Ara sare na la. Moi laga living word of God. Yo a kan tsa. Court side kharas. Aya la pan no. Apuni ketia Bible puribole shuru hobo. Mero ko tsara ba yo chi no te ro. Manu ke morom kuribole shuru hoi jai. Na ka par mai no te ro. Apuni ketia ninda kuri kena prarthana shuru hobo. Na ka ko ni ko tu ko ta kina na te ro. Apuni nakhai kena manu karone fight kuribole shuru hoi. Atsure sa apar ni ka to pa tsa. Apuni ketia fasting atma de loi kena shuru kuribo. Na ka ko te atsure fasting ana la karo. Hodai Jisu ke honor kuribole mon jai. Le te tsara ba he chi no a pilo cho yo te ro. Nangpa Konyak laga life te. Nangpa yo a. Ami ki kon manu pra prophesy kore moi tai ke gussa hoi. Atsure ite sa cho ba pi ba cho. Aru kon manu pra moi ke church jabi koi. Sa ni te shi mo ko yo ro. Ami bishi gussa lage. Ina ka na zi cho ra. Ami logote ketia moi ke gospel gana kuribole mati. Ko ni ki tsa mo chi ro. Ami tai khan ke ghin lagi jai. Ina ara te tsara ba ni si ki tsa ba te phi ra. Ketia church ahibo. Ko ni a chi mo ko yo ro. Ami cycle thali kena church te ahi. Atsure si aba sa ba yo ko ro cho. Ami ketia church jabo. I ko ni a shi mo ko ro. Tamul biri sata sob ukhi kena church. Atsure tamul biri sata mo yo ko kita. Aji moi enika Isor kotha koi kena dunia te berabo moi bhabona thaka nai. Che i tsara ba yo ro cho ra chi mo ina ba la. But God says, Tai tsara ba yo re. Apuni laga bhabona, Na lam cho. Moi laga bhabona alag. I lam cho tsa ba ba. Etu karone aji Angangba believers khan. Atse wa o ba la ba yo tsara ti. Apuni chutu wala dorja te jabole mon ase na, dangor wala dorja te jabo? Na atsure sa a hu sa ta na la to ya ro. kena ase. Ela chimo ma kha tui ku ma pom ro. Ami khan sob chutu dorja te jabole khan ase. Esa a ku sa ta kha la sa tu. Eman chutu church bahar te gothali kuri ase. A choro sa kha tui chimo ku mo ro. Tai khan dangor wala dorja te ghusibo. Ara ama sa la sa sa tu. Dangor wala dorja matlab ki ase? A cha ba ama sa nam ta cha to. Norok laga rasta ke koi. A cha cha ba mi mi la. Chutu wala dorja ki logot te koi? A cha ba la cha a ku sa la cha. Eternal rasta ke koi. A cha ba cha ka ba la. Etu nimite aji rati. A cha bo shok la. Apuni laga life te. Na a ka la. Kontu Jisu ke honor kuri ase? Na na kai ba cha ba yu cha cho. Prithibi manu pra apuni ke gari notun kini kena dibo pare. A le cha ne khan gari a cha ni cha mo le. Prithibi minister MLA pra apuni ke tiles marble ghor banai dibo pare. A le la ni ba minister MLA pra ne khan tiles na ku cha mo le. Prithibi laga dhoni manu pra apuni ke lakh crore ahi kena future banabole pare. A cha ro sa a le la ni na yo a ro no ko ro pa ti ko cha mo le. Hoile bi aman ba believers ke kobole mon ase. Tai ye aman ba la ni cha ni yo ya ba. Etu saas tu kot pra ahise? Ema sa ita rocho. Tai ke bisa. A picha picha. Etu saas tu kon dise? Ema sa sa na cho. Tai ke bisa. A picha ya chi. Sobse rich tai ase. Apa ten a api. Sobse malik tai ase. Le cho che api. Sob pra dhon tai ase. Le cho ten a api cha api. Etu karone aji rati. A che o shoma. Ahi bila. Ro. Chutu kuribo to ami khan. Asi jo ka ro. Nomro kuribo to ami khan. Isa, no la ka mo. Ketia ami khan laga jiwan te sai jaile. Ko ni sa ka ching ching na. Isor khushi hobo laga kam ekta bi nokore ami khan. Isa ni tsara ba ka yang sa ko ching ka sa ba ko chebe. Ketia ami khan laga life te identity kuri kena jaile. Ko ni sa a ka sa ti ma tera. Dukhot pura chuli pap pura he bandi kena thake. A churi sa sa tha. Ama cha lu tu na ba shi ti ko le we. Aji rati bi yate mangso pura he bishi manu porta bohi kena ase. Shoma ya sa shu cha a ko chi ko ba le. Ketia service khotom hobo na? Ko ni abo ba tham chi tham no. Ketia ghor phuchibo na? Ko ni ku chi no. Ketia biya kam te involve kuribo na? Ko ni ku chi ama cha la cha la ra mo. Ketia tash khelibo na? Ko ni sai no. Ketia nisa khabo na? Ko ni u khai no. Ketia manu ke chukli maribo na? Ko ni pare acha me ya yo cha cho no. Ketia manu ke larai kuribo na? Ko ni pare ni yo ta no. Etu laga mentally prepare kuri kena thaka. Acha ba la nu hi pa le ra chi. Jisu laga kotha. Tsara ba yo. Apuni laga mon te. La sing la. Apuni laga heart te. La sing la. Apuni laga mental te. Ayo na nung tho shi la. Jisu naam nohunibo. Tsara ba yo sa ba za tu ba yo chi. Moi hodai te Naga manu khan ke koi thake. Ira le che na ka re ti ore. Isor kotha kobo. Ko ni tsara ba yo ro. Apuni ke biswas lagibo. A tsara sa le ba yo cha ro pe. Ketia apuni Isor kotha hunibole time ahi jabo. Le ko ni a tsara sa tsara ba yo ro ro. Apuni ke toilet lagibo. Le pi ya ba ya no. Etu Jisu pra aha takat nohoi. A tsara tsara ba cha ro ba ta si ma. Lucifer pra apuni ke dukh di ase. A tsara ba Lucifer ne ka a chu cha cha. Etu karone A tsara ko. Church bhitor te kira aha joa kura khan to. A shi ko ma ro po ba ri ko tsa. Huru hobi, dangor hobi. A tsara ko la cha. Atma biya thaka manu khan aha joa kure. A tsara sa a la la a ba tsara ko ti sha chi be. Etu karone apuni Isor laga kotha bhal huni thakibo. A tsara ko tsara ba yo. Kanyang na iya no. Satan pra apuni ke peshab kuribole jabi jabi kobo. Satan ne te pe ya wa wa no. Bathroom phuchibo, peshab to na. Bathroom chi lo ta ye ba chi lo. Etu karone aro Jisu kotha to aro disturb hoi jabo. Eta te tsara ba yo tsa pa lo be sore. Aro etu milabole to aro time lage. Ho a tsara chi ki ta ro ba tsa be kya ko be. Hoile bi ketia atma harabole hasibole kahani kobo. Ko ko te a tsara sa a la la cha ko ba ta la de shi na. Khomai kena thaka manu khan bi wow uthi ja. A tsara ya tsi tsi na. Pa su be ra. Hoile bi sorgo te jabole laga hosa kotha ketia kobo. Ta ye ko te a tsara sa ni na ya ni wa ba yu chi yu ro na. Suku dangor khuli thaka manu khan bi nin lagi ja. Na tsi ba ki ni ka ti pra ba ni chi ni ra. Aji rati bi ama khan jane. Shokna sa pa ra ti la. Pastor khan bi nijer awaz iman dangor te Isor kotha koi ase. Pastor ni je yu wa he to na tsi ra ba. Moi jon karone bishi manu khan prarthana kuri ase. E je da ta ki na na ko ne. Etu prarthana Jisu nalage. A tsi ba ta ki na tsi ra ba ba tsi da re. Etu Satan laga prarthana ase. A tsi sa te ko ta ki da mai. Apuni iman dangor awaz koa time te. He ri yu wa ba la পেচাব কৰিব যাই আছে, লেট্ৰিন কৰিব যাই আছে, নেপেলাবি। Iyo revival la, pelang opa, atore se chechi ba ta ta. আজি তো কিমান মানুহ পেলাইছে, মাফ দিয়া আছে। Chai la kamera chibo ma be chere. কালি তো Arambai believers khan Atore sa ma wa chere ji. sob manu Huggies lagai kena ahibi. Atore sa, apam sa atam sim tam paro. আজিকালি ডাঙৰ মানুহ khan laga seat bi ase. Lep chun chene chola shire yo sa. Ami khan miracle healing prayer ministry team to sob manu Huggies lagai kena. Ara atore sa, miracle healing prayer center la ro ti la ti ayo ya po. Moi biswas ase pastor bi lagai kena thakibo. Lo ti le pastor tam yo pa. Etu karne Huggies lagai kena Jisu kotha hunibi. Ate ko masi chapa tsira ba yo ne. Ek din apuni shanti jaga te bohibo. Yabo kana ta shi ka da. Hey, Arambai believers khan. Hey, Arambai tsira ji. Jisu laga prophet majot te. Tsira bara choyo ba. Jisu laga kam kura laga prophesy kura majot te. Tsira bara atore sa choyo ba ka ta. Moi nisina sob pora komjori, moi nisina sob pora ta dukhiya manu. Atore sa, mo te la po chuba. Prophet Amos thakise. Atore sa, azi kero Amos cho. Amos to tai kheti kura manu thakise. Amos sa lu yu tsara. Manu khan laga ekta leaver ekta thakise. Para yo tsara ko chinchara lu la ka cho. Manu khan laga helper ekta thakise. Para yo to tara ka cho. Hoile bi Jehovah pora Amos ke tai bishi morom kore. Tai sa Jehovah tsara na Amos mai cho. Akas pora tai laga kan te ekta awaz ahise. Nenga na abina kila yo ka yo cho. Amos. Amos. Dunia sob te jai kena Isor kotha kobi. Leya puna wo tsara ba yo. Amos pora Jehovah ke koise. Amos Jehovah. Hey, Jehovah. Hey, Jehovah. Moi nisina eko najana manu. Iwe tuma ba tima ki tsara. Moi nisina kheti kura manu. Iwe lu yu tsara ka tu. Kenika moi iman dangor minister, MLA, educated khan ke Isor kotha kobo? Kata mai na MLA minister. Itu iba thena te ina wa go. Besi din Amos pora Jehovah ke deny kuri thakise. Atore sa Jehovah tsara ta, tumi atma ko ko pa chu ni cho. Hoile bi ek rati Jehovah tai ke ghossa te log kurise. Tai sa la roba ka to Jehovah tsara na bishi cho. Amos. Amos. Moi tumi laga piche te thaka kon ase? Ina ka te ya wa sa. Tumi laga surrounding te moi laga pohor ahi kena bon kura to jani ase na nai? Atore sa na ba ka wa sha. Atore sa na chi ba sa na ba cho. Amos koise. Amos kora. Oi, moi jani ase. Oh, ina ba thele. Tenehole apuni iman pohor thaki kena kele bhoi khai ase? Kala ne tui ba theba, tui ba ne taro. Apuni jai kena khara kuri kena. Ne ko ba ya. Lead kuribole moi ase. Atore lam lam ini ne. Sohai kuribole moi ase. Ta se chau ini ne. Tumi ki lage kotha pora kobo? Ne tui ne chono. Moi apuni ke kotha kuribole dibo. Ina ne kyang chau sono. Acha, koi kena tai Amos excited. Hey, kona Amos ni chau chau. Dunia sob te jai kena Amos laga sermon thakise. Atore ne kyang puna Amos ne ching chau. Hey, prithibi te thaka manu khan. Hey, ani ani rati. Ek din bhuk lagibo. Yabo khatu yabo. Ek din piyas lagibo. Yabo khatu ho. Kintu pani nimite piyas nohoi. Tai sa la ki na ho ba ba. Kintu bhat nimite bhuk nohoi. Zao ni da yao ba ba. Jisu Krista laga kotha bisari kena. Zero ba yu yang chi ba yang no. Jisu manu bisari kena napai kena piyas. Zero ba ra yu yang chi ba ho no. Etu time te prarthana manu sob harai jabo. Ita ba ba ita ta kina ra bo ba le no. Etu time te Isor manu khan sob to harai jabo. Ita te zero ba ti ne ra ti ba le no. Etu time te prophesy sob harai jabo. Ita te choro ba bo chao. Etu time te sob church close hoi jabo. Ita te ashibo ba bo chao. Etu time te maiki mota alag hoi jabo. Ita te kira kibura ba ba chao. Etu time te maiki maiki shadi kuribo. Ita te kibura kibura. Etu time te mota mota shadi kuribo. Ita te kira kira ita lo. Ekta jat para ekta ke khitai dibo. Atore sa khatu ho na khatu ke no. Ekta association para ekta ke khin kuribo. Khatu shi ko na khatu shi ko khani no. Dunia porta denomination ulai jabo. Lenya mama atore ba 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 choro ke no. Dunia manu sob para idol worship shuru kuribo. Atore sa lila ba na se a ke ko ti ke no. Ekjon mota para satta maiki lobo. Ya, kira khatu na kibura thiki thano. Etu time te maiki khan para kobo. Ita te kibura ti yo. Hey, missionary namba. Hey, missionary namba. Porom para moi bi apuni laga maiki ase kona naam te hoile bi rakhi na kobo. Dari la wi dari te ba ni ko si yo ba yo. Aji Arambai etu laga situation kali nohole porsu ahi jabo. Hey, ba chi chi ta to ma ka ni. juro peno. Prophet Amos 8. Amos 8. Verse 11 te ase. Ayat 11 la yo la. Etu karone aji. Aji moche. Oh, Nagaland moi laga sermon koi thake. Ina Naga ka ko la yo. Aji iman standard microphone fitting kuri kena Isor kotha koi ase. Chai ita ani na mo pa. Microphone yo pa ju choya. Aji iman standard banner lagai kena, projector lagai kena Isor kotha koi ase. Chai ya to is ka standard na projector ko banner fix yo ko choya. Kali. Atu. Microphone fitting kuri kena Isor kotha kobole moka napabo. Microphone yo ko zero ba yo ba ba ko ro. Kali moi khan nishina Bible dhori kena preacher khan logote direct shoot kuri dibo. Atore sa tu ino zero ba yo Bible kira di ta ro ko chan ki ja sa so. Etu Nagaland te Nangba Konyak laga prophecy rakhi di ase. Hi ba zero Nagaland la Nangba na choro ro chare. Ami Jisu logote ja biji de. I zero ba yo ko ko khala. Beshi manu para regret kuribo. Tu na su za na no. Ami Jisu logote ja biji de. I zero ba yo ko. Beshi manu para ami laga preaching gyan kuribo. Tu na ina zero ba za a za na kya na na no. Etu karone moi dunia te apuni khan ami khan mili kena thaka time te. Aje unna ye ami na sa sa ni de. Ekjon para ekjon morom kuribo lage. Khan ka khan tu mai no sa. There is so many Naga people. Atore sa Naga ke ko. So many Naga Christian people. Atore sa Christian ke ko. Moi Isor kam kura to sorgot te jabole karone Isor kam kura nohoi koi kena preaching kura bi ami hunise. Atore sa i zero ba za ni na ai wa ya zero ba pa ina sa ku chi ko. To apuni sorgot te ja nai koile apuni laga preaching ki kuribo? Khan na ni na ai ko khan na. Atore zero ba za tu ni na sa. Apuni laga maiki bacha kokai bhai loi jai kena sorgot te loi ja nai koile apuni Isor kam kura. Na ni za na chu na ti na pa ni na ai ko khan na ni za tu sa. Etu karone moi Nangba missionary Isor kam kura na. Aje moi Nangba missionary zero ba ko shi ba za. First te moi nishina misa kotha koi kena thaka Israel manu khan. Atore sa aku i roi. Bachi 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 ba sa ma. Eastern jawan chukri khan. Atore Israel na ni ba. Sob logote Jisu janibole dibo. Aje ba ko cha cha zero ba i ba che so. Etu piche te standard tribe logote jai kena Isor laga kotha convince kuribo. Aku Israel te ko ka standard everything abo ba zero ba i zero. Etu karone Nangba Konyak laga missionary laga followers lakhs hobo lage. Aje ko Nangba Konyak yo apio zai abai apio kenya za a lakh ka so sa. Nangba Konyak laga followers crore hobo lage. Atore sa Nangba yo followers ti za i le za i so sa. Eneka kole Jisu Krista ke mami khushi pabo. Ata ba Jisu Krista ka be ka no. Apostle Paul to tai loha nohoi to. Atore Peter Paul ti sema. Peter Johan to tai khuri nohoi to. Atore sa Peter Johan sema. Apuni moi nishina human ase. Na i roi tu i za re. Apostle Paul laga kahani kiman koi ase ami khan Bible te. Peter Paul i sa ki ko Bible la yo. Paul missionary laga followers hajar hajar manu thakise. Atore sa Paul ka i le ti a tu hajar hajar. Eta bi Nangba Konyak muri jaise bole. Ani Nangba Konyak sa che la la. Nangba Konyak laga followers hajar hajar hobo moi biswas ase. Atore sa Nangba ka i le ti hajar hajar sa ro. Lalong Char Late Rekom. Atore sa asura Reverend Lalong Char ko Rekom. Tai jom moi nishina Isor kotha koi kena bola time te. Anya i roi zero ba i cho na cho de. Association pra bi tai ke kati kena phelai dise. Atore sa ashi ko na sa anya pe cho. Bosti pra bi tai ke out kuri dise. Atore ya ma ne anya za i pe cho. Kon laga church bi tai ke invite nokore. Ashi ko ka na sa anya na yo cho. Hoile bi ami khan Christian khan pra bishi tai ke modot kuri kena pothaise. Tai sa na, ni sa na ti na, to na anya to na ti su cho. Moi etu bhabi thake. I la re. Baba Anu Longchar. Owa Reverend Anu Longchar. Baba Rika. Atore sa owa Rika. Tai jun laga assistant Eastern te to ase, ase. Ane yo awa za Eastern ase, ni le, ni le. Ami aji Nagamese Bible jana to na. I che ni Nagamese Bible ma the nai. Reverend Rika laga blessing ase. Atore Rika apio awa. Aji moi Angamba church te aha to na. Che ni ama wa ni to aro wa za. Anu Longchar laga furchukal ase. Atore sa Anu Longchar yo awa. Ko na le. Moi awele ni kiman chai. Iya ho ni kali awaro. Ye jaga ajumalu kiba tak poliji agatsar. Ina ma tama ko ka tama ju sa. Ye kiba chi jaga tama ga ga chi biasa na ya. Ina ma chi ki in ta ta ahora ki ore. Kechiyo our anama. Tuna ahora ni ta. Our anama chi jaga tama ga agatsar. aza chichu. Saya amat kadang-kadang confused dan biasa. Tangi sala ma kya a ko zira ti la tama cho. Tana confused no alima mano alima tokser moko. Aturi sala ma kya la aya alimi be cho siko. Tana sa ko kadang-kadang yung asa ta asal pamangar. Aya so ti ma ka ti le ti te no ri na ti ya le. Napa kunya takam malitan at alima sunga jagi kadang tanang barang. Napa akam ite alimi na gra tu na ocho. Kara ibu kadang muchun sempat ata isunga ya shalir. Kara na ite na boxing chi e ba ko yo ni. Kara ibu association of appointment atas ba missionary masa tai ka shalir. Aturi sina association ashi ko na chochi choba yudi choba missionary ba ko yo na ni. Saga alima sungi kadang tanang barang na ko ni isor na churus. Tanya ni tanya ti na ina mo ba i Jisu ba shi no. Saga association no me kadang lagi se ko ni asa ka matok so. Tanya association de ita kecho ka na i ba te be no. Aji adama isu mama ina sabaji malama lamas. Ate ko Jisu ni ta ko shi ko ba ta amalama. Asura ko tama jong ta jong a cha aban sa. Isa iwa ta ta ko ta lumpai. Isu bachano Bible ta zulalir. Atore so Bible a Jisu iwa ta ne. Kuta tenner de azur za adama o chipita. Melo river ti shiro ni ta ju chote. Tra ma tua ja na ma ja ja da shi so. Ni a yu shi da ba, to shi da bo yo. Sakani de o tama ju ji mener shiba isu sa da ni. Tani hi ba yo ma za ti ju chi ko sare de zira wa chi te. Ma kan zu wa ne zi ma shiba za isu ku shi de. Jeri cho na na chi ki sho na zira wa yao chi lo. Iba kang ya isu ima anga ti na yo ba mas. Iba kala ita zira wa ama ka ka cho ma ma. Kuta ki mo no tama ju. Ot ata lo sa. Ko te ko ki la ma za ti ke ro. Kuta ner ki mo no, kuta ta shi na tama ju aro sa. Ko te ko ki la a cha ma za ro ro. Ketia tumi laga jiwan te ketia life na para laga confess kuribo na para tu kahi jabo. Ko te na ka ko ko be chuma pa ma ni ro ro. Left te thaka manu ke na sabi. Atore se fa ni na ti ba, ni za ta ti. Right te thaka manu ke na sabi. Za ni ba ni za ta ti. Suku bon kuribi. Na pa. Calvary cross te sa. Calvary kala cha ti. Ete cross te saise koile. Atsa kala cha ti ka. Mon tate ase. Atsa la, atsa la ni. Poisa tate ase. Chi atsa la ni. Ghor bhal tate ase. O atsa atsa la ni. Gari notun tate ase. Gari ase atsa la ni. Shanti tate ase. Apa ya atsa la ni. Aram tate ase. Atsa la sa la chu atsa la ni. Manu ke hohai kuribo tate ase. Bare kama la mi chu atsa la ni. Eternal babole tate ase. Mai chu na ba ka mu atsa la ni. Etu karone ghori tate plus mana tu pele nohoi. Atsa ba atsa singkha la kala plus cho ba ma. Sob responsibility thaka karone plus banai ase. La bo mi ta amu wa ni ta atsa ba cho ba le. Angang ba pele bas na kima ju na dia ila ase. Atsa ba ma ba la yu chu ka be ro ni ro. Jisu Krista to apnar logote moi logote aji rukhi ase. Tsura ba na ko ite shokona. Aji rati konoba church kotha bohi kena jai kena rasta te jabole break up banai kena ase neki? Atsa ri sa shokona shi shokona. Ama ta ma tsi ba ko kam ka be ma. Etu sob to Jisu laga naam te cancel kuri diyo. Atsa ya ko te Jisu ni na ta ni be. Mark 16 verse 7 and 18. Atsa ri sa Mark 16, 13 ki la. James verse 7. Atsa ri sa Jacob. Romans 16:20. Rome 16 20. Ephesians 6:11. Ephesians 6:11. Luke 10:19. Luke 10:19. Ketia apnar laga jiwan te biya kam kuribole laga bhabona ahi jabo. Ko ni na kala ma tsa ko chi ba la ro ro. Jisu laga naam te snake te chabai dibi. Atsa ri sa Jisu ni na na mara ta la tsa cho ka te. Ketia apnar laga jiwan te Satan ke suku chulibole laga mentally ahi jabo. Ko ni na tsa la mara na mo ba mo na. Scorpion ke dhuri kena morai dibi. Kai ni ko tsa ra ba ba si ni. Ketia apuni laga jiwan te nohoa bhabona ahi jabo. Ko ni na akala ama tsa la la ro na. Left throw sibi mari left dibi. Atsa ri sa chu ka ra tsa la ro tsa bi cha. Etu karone aji Jisu Krista para ami khan ke authority di kena ase. Atsa ko chi na tsa ra ba na abi yo la ta si ki le. Prithibi Satan logote Jisu para authority dia nai. Atsa ri sa ni sa ni ka ta si cho le. Hoilebi angang ba believers apuni moi logote tu full authority di kena ase. Ta ya ma ba la yu tsa ni na ko i ka na tsa ra ba ta si cho le. Jisu para Satan logote, "Call to me and I will answer you." koa nai. Hatüo she, Mose te, ne te, si ne la ni mu ko ba yo. Jisu pra Satan logote, "Come to me and I will give you rest," koa nai. Hatüo she, Jisu pa na Mose te rong ine ne ka, a ya sha ta chi ja ko ba yo. Hoilebi Jisu pra koi ase, "Angang ba believers khan moi apni ke morom kore, ahibi." Tai ne sa la, ma la, ma, chi te ore, ine na pai re, ya. Prithibi te moi kiman manu logote saas dikhi ase, etu moi logote rest wali ase. Ajikali dunia te situation kile bi bhal nahibo. Jawan chukri khan kon Isor jani kena ase, tai khan karone bhal ase. Church worker khan kiman jon Isor ke loi kena kam kuri ase, apni karone prarthana ase. Yate ami khan Sunday school teacher department alag alag full time te bohi ase. Moi tumi khan logote ekta kobole mon ase. Apostle Paul says, apuni laga jiwan te Pavitra Atma nathakile etu church te appointment nathakibo. Apuni laga jiwan te Isor laga choice nai koile, amar pastor etu jaga te khara hobo naparibo. Na, Konyak laga life te Pavitra Atma nai koile, moi Konyak ase, moi Sangtam te kineka khara thakibo. Etu karone moi laga jiwan te Pavitra Atma aha karone moi unexpected jaga te moi khara hoi Isor kotha koi ase. Church worker, woman leader para loi kena kiman jon church full time ase. Apuni para degree bishi bishi pura manu khan vacancy napai. Apuni para dangor dangor dhoni manu khan deacon hobole opportunity napai. Hoilebi moi etu church te full time thaka time te moi ekta memorandum kuribo focus kuri dibo. Moi etu church te deacon kuri thaka time te harai kena thaka atma anibo laga focus te thake. Anangba believers khan etu church eman sundur banai kena ase. Bisase manu ekjon laga suku pani kom kuri kena nai. Eman bhal sona chandi hali kena banai dise. Eman crore lakh expand kuri kena banai dise. Pavitra nathaka jaga kuribo. Etu nimite prayer warrior khan. Etu para laga revival piche te ekjon ekjon para apuni khan confess kuribo. Prayer warrior khan laga bhitor te bi ekjon para ekjon ke sabole mon nathaka bishi ase. Deacon khan laga piche te bi moi hita para ase koile kotha koba bishi ase. Full time church member khan bi moi hi senior ase, ki ase jana khan bishi ase. Etu para Jisu ke dukh nahobo. Kon manu humble kuribo. Kon manu Isor laga usor te namro kuribo. Tai karone blessing ase. Aji rat sabi tinta service hoi ase. Hodai na apuni moi etu jaga te kena prarthana kuri ase napai. Dusra church para Chimong para tai khan char jon ahi kena ase. Longkhim para bishi manu ahi kena ase. Tai khan para apuni khan Anangba laga church te thaka mass sob hoi kena jai. Ami khan hodai din rati yate mass laga jal mari thake, mass napai. Hoilebi aji rati laga service te kena tai khan char jon ekbar jal mari kena yate thaka mass sob hoi kena jai, apuni moi kam dibo. Etu nimite etu para laga revival te apuni laga family karone badle changes kura laga ekta hobo lage. Ibar revival na botso na bobam manan sa. pa. Iba revival la jaga girja la jaba su service la juga mo sa. Iba revival khona, nana tsuna ucha ta khona. Iba revival la jaga na, tia sa jibia le ba, tama tama juma le ba, bai sum na yar sa. Iba revival khona, na na ta la, ko ara ki chora chima na Jisu ya ono. Aso iba revival ada ba, ita ai ka so ki ada ro. Iba revival ni mong ni dai san ko, chora nya ni na ji ro ko. Aso kita mabang na ta sa. Atare ko isa na, hiba ti ka chore. Mabang ya so ka mata sa. Pekha na isa ba ino. Iba ama nertakam, nertakam motor. Atse chona na ka iya ka ta kun siya. Saka asur ama mura taka ta sa siya ba oso. Tange isa yutsina sa sa kesha atino. Ta ta ma service ka isa so. Ate isa na mochika mochi. Stage no. Kiman manu bimar hoi kena ase. Ape tsala yo. Apuni yate front ahibo pare. Hello, hello. Isor apuni ke matibo. Jisu da dara ti. Jua kali live nai koa baba dujon age te ahi kena ahi jai. Ate tura yo kutsa mani ba ka sero. Kali chuan nai koa baba dujon ekbar ahi kena. Ate sa kutsa mani ba tura ya ro ate yo ba. Deacon khan bi aha sal duita manu nathakibo koa ase ahi. Deacon sa aro ka ani mani ne ro ro. Etu moi para koa nohoi. Ei da ba yo re. Jehovah para koi ase. Jehovah na yore. Etu moi laga kotha nohoi. Ei yo yo ma. Jisu Kristo laga kotha koi ase. Sera ba ki yore. Etu karne aji. Atse ko che. Deacon khan bi apni age stage te ahibo pare. Nara deacon is ro. Sob ahi. Apa ro? Baba dujon ahi live na. Kala apa kutsa na di ba yo. Go, go. Go, semesta ke moi ko de aji. Isor ke mangibi. Ahibi. Etu normal ase. Wheelchair moria manu khan changai hobo. Biswas koribi. Angangma believers khan, Isor ke dhamali nakhelibi. Ama ba la liba yu tsirati, tsira ba te tatala tintashi. Moria manu ke changai koribo Jisu Krista. Tsira ba la tsira isa. Hey, biswas koribi. Abi cha. Shadi kori kena bacha nathaka khan aji. Isor para tinta manu ke bacha di kena ase. Aturi kutripo azar malira saka, azar poacha malire. Shadi kori kena bacha napa manu khan. Shadi kori kena bacha napa manu khan. Shadi ba azar ba malira ti. Tinta manu ke Isor para blessing di kena ase. Ya, ya, kya, tsira ba poacha malire. Receive koribi. Acha, na, na, kya. Receive koribi, counselor team na chura nibi. Joldi koribi. Bohibole dibi. Tai laga khandan kon ase? Ara kusutura sa. Kidney both side damage. Kon ase? Parents. Apuna ama kot ase? Ha? Ki pusti? Isor ke khema mangibi. 7 days. 7 din pichete. Aji Angangba laga church te aha toh, tai Jisu ke kotha koribole karne ahise. Upai nai. Goodbye. Eternal. Praise God. Come here. Come here. Acha ba. Apuna Isor long life nai koise, apuna ke morom kura karne ase. Cheer anibi volunteers, please. Cheer, cheer. Volunteer. Cheer, hero. Olop joldi koribi. Four piece. Cheer, by the hero. Four piece. Ahibi. Baba, ahibi. Ita ko. Apuna ke Jisu long life nai koi ase. Ta ase. Isor morom kura karne apuni ke long life thakibo. Olop joldi koribo. Olop joldi koribo. Za hero. Stroke patient. Stroke patient, come here. Tai ke chubi do. Ahibi. Ahibi. Ami ke sabi. Ami ke sabi. Ahibi. Tai ke line koribi. Bohibi baba. Duijon bohibi. Bohibi. Yate ahi kena bohibi. Bohibi, tate bohibi. Jai kena bohibi. Etu prarthana te hawa tufan ahibo. Hawa dangor ahibo de. Bhoi nakhai.